Jel se sećaš kako je nekad bilo? Misliš za vreme Miloševića? Da, mislim. Čovječe, bolje da se ne sećam. Takva vremena. Za Srbiju i srpski narod, pičkice moja, skidaj se. Jes. Aj, brate, si mi živ zdrav. Da smo živi. Ali ipak došlo je novo vreme, tu je Toma Nikolić, tu su krediti, tu su investicije, Arapi. Meni je sve to isto. Kako misliš sve isto? Sve isto, čovječe. Za Srbiju i srpski narod, pičkice moja, skidaj se.